Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa mula balu. Biasa, Bu? Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko elena takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i was shalihin wal malaikatil muqarrabin. Wa kulluhum awliya'ullahi fis sama'i wa man fil ardi wal bahr. Wa kulluhum mu'assisina jami'an. Wa kulluhum masyayikhina masyayikh masyayikh. Wa ila, oh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadha binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratul muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak membawakan sambutan, insya Allah. Saya bersyukur bisa bersilaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagi wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukku ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiyah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas itu istimewa, surah Yasin itu juga istimewa. Walaupun sininna surah di lalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususiyah. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, karena Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah, itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak dia akan diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Quran Surat Taubah, laqad ja'akum, itu juga ayat istimewa, disebut dengan ayat Al-Husna. Jadi, engka naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Ayat Kursi itu istimewa. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun itu 12 bulan. Engka eppa uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari empat bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, maka dia minta, maka doanya pasti akan tembus ke atas. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Nasaba iyaro wenni pintu langit dibuka. Jadi, iya ko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama satu tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, iya ko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Ada ulama mengatakan setiap malam Jumat, setiap pekan. Jadi, iya ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Said Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, na nigi-nigi tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Said Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Guru Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almarhum. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, Ikan iyaro napake wali amalan. Tapi itu tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada malam ini adalah hal khusus. Kemudian itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumat, bahkan Nabi Isa nilau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti di akhir zaman ummati itu, nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa, yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha, kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Itu onrong pentingna sempajang Jumat. Kemudian dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu. Yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jam engka wettu na istimewakan Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau berzikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subue lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, melo labu ko mangaribi, menjelang maghrib to. Ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan. Aja nani iya di pabbalu, tatutuki balu-balu tako. Atutuki. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siji, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah itu. Ko macella'ni matanna essoe, melo dilabu, kita baca. Nigi-nigi baca iya empat surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De napettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko melo dilabu matanna essoe, nasuroi menre bola, masuk ke dalam rumah, tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yoku idi anak-anakta ko melo labu matanna essoe, massu maneng mappoto. Sunset kan. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae, pendek sekali. Sijam paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba okkoni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlakah yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaat na pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat sih salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribie issae. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega, qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicengni mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam 10 hari saja, itu sudah 120 tahun. Berarti kalau 30, berarti 360 tahun. Jadi, lalenna siulengnge, taccata yokko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunnah. Iyanaro riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuruna umma'na supaya tidak panjang. Nabitta memang to millau. Eh, Puang, ka 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaah masigi tai di okko ya Tapangi, Desa Ruppe ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah yang selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar, apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih kepada anggota ya, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahim. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana, tuli paccallang, tuli cainang. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa. Batena melo passalama. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Masih umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli masih lemmopi. Masih takut kalau belum selamat. Padahal Allah sudah janji, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, "Naipuna Nabitta, eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba, nak. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'na Nabitta, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilaina iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Isa 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magi, mitauka ko malampe ladde umuru'na, namitta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau pisah. Pada ko engka jabatan, ko engka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tane. Nengka kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tane. Iya. Begitu. Tane kepala desa bapak, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, namakkibua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Masih rara tu na tau mamadosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de tuli metta. Yang kedua, nasaba maponco umuru'na ummakku, Puang. Willau, iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, cidina. Coba. Magai, Pak. Jadi, iya ko makkibuaki dosa siddi ko esso, makkibua tokki deceng siddi, saromomi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Coba. Coba kalkulasi, coba. Karena makkeda, nigi-nigi matane decenna naiya jana, tau salama iya tu. Tapi iya ko matane jana naiya decenna, itu macilaka. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100 jamu ko 100 inci deceng musalama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigau'i ciddi deceng, paggennekkang 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau'i ciddi deceng, ko paggennekkang 10, Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau ko, ciddi na mucana. Coba. Manniaki bawang melo pigau deceng ko, catakan memang na. Namo de pada jamai. Tapi iya ko manniai pigau dosa, aja lalo mucata, iko de pada jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iya ko purai tassala natoba, pappada-pada narekko de nakena tassala. Itu batena Nabitta millau. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Kan, iya tu Nabitta purai lullungeng lino, Pak. Purai lullung, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihat umatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul, nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani iputarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makko keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akko mupigau'i. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissengngi Nabitta. Itu luar biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Napodangi, purana pagguru Nabitta. Cuma kadang ini de niaccuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasulullah itu tahu, "Ai, engka ummakku matu okko attappangi maka kuttu." Suruh massempajang makkitangnga. Maka lessi massempajang, tattellu ni ayat nabaca naroko. Engka to matu suruh massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, apa protesna. Nisseng Nabitta, kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillau, makkeda, "E Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yang pengakuan lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millau iya tu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro Nabi maddiolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ia melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nisseng makkeda iya ko haji mi bawang naparentangi ummakku, cijammi sitaung jokka. Na appalanna massempajang ko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iya ko haji mi bawang, cijammi lao sitaung. Namu iyaro ko matu ko mega ni ummakku de nanulle jokka manengngi. Pada ni makkokkoe, mattajeng te 10 taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekka, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. Dena tu nalolongeng tau kasessie. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi kemana tu turunanna? Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, sholawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi, iya idi magalae mappuasa, appuasa sunnah ni, puasa sunnah na matu nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kusuro massempajang sunnah makkitangnga, iya tau kusuro mappuasa magala. Engka to tau kusuro mappuasa nasaba itu Ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko misi kusuro tambai. Kan begitu. Jadi masing-masing engka tu de' nawedding makkeda tetiga de' nakenna puasa sunnah, de' nakenna puasa Senin Kamis, de' nakenna jadi. Cocok ni, tapi de' buka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, "Ai, de' nengka uruntu massempajang sunnah, cocok ni. De' nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau." Jadi okkui passidakkana matu nassabari namasei. Engka tau okkui puasana nassabari namasei. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari namasei. Engka to tokki malappana atinna nassabari namasei. Tapi de'ga tau sukku, Pak. De'ga. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de' kenapa ngewa ko bali bolana, tapi de' napaja cere bainena. Pasti engka kekuranganna tau. De'ga tau sukku. Makkeda ustaz e, nama ustaz e. Iya tu ampai jarang ustaz paccui bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de' naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe. Makanya bisa kasih tahu. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang lalo. Nasaba kapang de' tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyameng na molli ko, ko manyameng na de' nalo sussa sisa nappa lo. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, oh, makanja kasih sayangna lakkainna, makanja ibadahna. Pakko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De' nakkeda Nabitta callai makkedani, ollirengnga aja upabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, nanti ampe aku dah, makkeda iya ko sogiki na de' tasukkuru, tajengngi pasti, bangkaroki batu. Engka lalenna tasalaki mage, nasaba iya pa nakada namainga tauwe, maddeppe ko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iya pa nahusu batena millau doang narekko engka passinga melo massinga. Kan karena kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, tapi karena Dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De' tu gaga pura jama makkeda magi masemmeng sina de' tu seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja mu masussa narekko nakennako paccoba makkoro. Bettuanna masemmengngi, mapeddi alelewe, aja ta masussa. Addalariki lao ri Puang Allah Ta'ala dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengiko kata salaku, Puang. Malemma kasi aleleku, de' ulle moloi iya kata tabang, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakkiro, tapalicci Puang Allah Ta'ala. Magi? Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini, idi namalaka barang, iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde doccilinna karena melanggar. Tappa makkeda, "Wih, addampengeng kasi de' wisseng, addampengeng, addampengeng," pasti sapu-sapu. Tapi suruh mati. Karena kita merasa kasihan. Tapi iya ko engka anana melanggar ni, getti cedde doccilinna, oh, madareke, mano kono, mano kono, mano kono. Pasti lele ngaju nampe barasa, kita baik, aku matoto Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko madodongnge, paccoba malemmae, natappa takko maddarekeko, maka ga bicarana, maka menaiki nako, mana kau tu, maka siapa aja, maka di pura si mangilu, maka si, mana ke manalasa, maka siapa deh, napa dia natambai. Memang kira. Jadi mintalah kasih sayang Allah dengan lemah lembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepada Allah. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor ini. Kemudian, iyaro kan permintaan Nabitta. Kemudian dilawi Nabitta. Untuk ummakku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding napake. Nah, iyanatu ampai puasae kan nangka puasa Daud. Tennia kuasata, sitongenna kuasana Nabi Daud. Cuma iyaro kuasa Daud makanja, idi lau Nabitta, iyaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa essoe buka ko baje, iko mappuasa ko Siningngi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu di makkoro, si parella bisa esso mappuasa. Irasa puasa Daud. Makkeda Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasa itu, tania puasa Nabi itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddeppareng pole suruga lao ko lino, oh, mabolong maneng alelena. Mabolong maneng alelena. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena mapute. Mappuasa si siesso mapute maneng alena. Itu apa yaseng puasa putih. Kega wettu? 13, 14, 15 ompona uleng setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mi itero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saumin ayyamil bid namanya, puasa putih, maka padai ko mappuasa siuleng bujur. Itu pahalanya. Coba. Ini magala mappuasa tajamang iyaro. Puasa putih. Iyaro Nabitta narutinkangnge puasa Senin. Tahu? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkedai puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onronna pahalana setor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo malaika'e mappuasa. Ka pahala itu disetor hari Kamis. Ka iyaro malaika'e ciceng siminggu mastor. Ini ko Kamisi. Makanya ko mellau doangi ko Siningngi, depa tu nai lapor, tapi catat. Esso Salasa tacatat, esso Araba icatat. Kamisi pi matu nappai lapor. Ukkuni na mega tau, Pak, mellau doang berubah-ubah. Esso Sining mellau sapeda, Salasa mellau motor, Araba mellau oto. Namo malaika'e malasa oto, nasa depa jadi lapor, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imam Al-Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining mellau sapeda, sapeda mo terru mellau. Aja muganti, iya muassempajang, mellau sika sapeda. Namuji ti, ko kana ta makkoro, makkotoro to. Kana ta ele ini lo kantor, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantor, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajanna si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajanna si, mabbelikang ka sepatu roda, es krim itu telling. Pada kena dilenge saja mamakoni. Tapi ko kana ta ele-ele, na baru, mabbelikang ka sapeda, miki jo ka kantor, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakna belikang ka sapeda, narekko engka sapeda, pasti terlebih, pasti telling. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hambanya memohon dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau itu, aja napada ero, na esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat majjulu to. Sedih sekarang kita di lapor tu. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, kok, Bapak. Kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi nappuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso ajajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasa esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining mujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Iya ko Araba, puasa Arabaki. Kan begitu? Karena esso Sining kene Nabitta esso Salasa najaji, mappuasa Salasai. Cuma kebetulan di Sining najaji, maka dia puasa hari Senin sebagai tanda kesyukuran dia dilahirkan di hari Senin. Jadi itu puasa Sining, puasa kelahiran Nabi. Jadi, iya ko meki maccoli Nabitta, tappuasai esso jajiangetta. Iya ko esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Iya ko Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkedaki Habib Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasa esso jajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji ini bisa pada soal terjadi. Ini dirisa asso aga gitu. Iya. Tapi makkeda betul itu Ustaz. Tuli mappuasa sining apa kaya? Oh tidak. Itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahirannya. Itu sunnah selamanya. Jadi, cidi hadis dua hukum. Esso Kamisi, kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru i mappuasa. Yopi di ko to sukkuru to manre. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa dari kejaran Firaun. Makkedai mudangi Yahudi magi mappuasa, nasa ini pasalama Nabi, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Senin, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru i mappuasa, tapi di umma'na manre tu. Syukuran pasti manre. De'na puasa. Salah gak? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupa. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna tau tu panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbireng molli te manre nelo yolli yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang, ciddi wettu tololongeng appala, iya nassara matu de sina tama. Iya na de nalo massempajang de tallongeng. Iyo poko yolli te manre ciceng mi panre 40 essona de nacappu ko wattanna. Dan situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. Iya. Makanya ini tosogi-sogi ko tamaki warungnge, tite-ite makkeda karo kasi tau ma nulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangi ko manreki langsung manreki tabe, ta nutoni pasireki sibawa manre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa. Aja tamasekke. Engka tongeng tu tau mamasekke. Tette lala-lala matana sigarusu alena manre. Asa tudang-tudang jolo manre ya. Tau lemmu nyawana itu. Saya kasih tahu, magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makurang tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anre, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu itu malala sappa tau dulu. Engka pa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre iyaro na tau kasiasi nappa manre tole. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanre anreni narekko de napura nassidekka. Maka apa terjadi? De namellau yakin manre watakkale. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekkana, de nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim naitunu, 40 essona, 40 wenninna engka ilaleng api, de nanre api. Itunumo, de nanre. Makkeda magai, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tuni anu mapaccing. Iyanatu nengka ko engka pasa to minanre api, masekke-sekke tetu. Deto nengka nakkada ke dia. Biasa. Aja mau tersinggung kan? Saya ingin kasih resep satu. Padiseng. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa mula balu. Biasa, Bu? Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko elena takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Agi goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro rie nappa narakko bota. Nappa nasillako. Naseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ede, langsung massidekka. Aja jo naiko male. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai ko engka pangelli ko ede, de tu namelo pagaratis. Makkeda wede meka male sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli. De tona iya maneng. Iya ko 10 sebbu, na 2 sebbu meka sumbang, de na marigaga. Ambil 2000 tapi niakangi polokko tapatama. Titip ijokko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau maju usahana ko iyatu naamalkan, namona tunu api tau onronna de tona degaga. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae jolo mula balu. Iyoko anak monri narekko otai nappa nassindikeng. Pak, de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de na memang kasola tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Haji, Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kayak mana itu napakai? De gaga bacana. Keyakinanmi. Wettunna ikeppu ko tentara de nakanong rilesse. Siddi palato keppung dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattoka miati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro senjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yase akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau ni makkibuai." Lai tembak de nanre peluru, bajujunna bisa. Coba, de gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin engka keyakinanna, makkeda namo massiddi sininna tau lino melo solangi ka ko de napakkelori Puang Allah Ta'ala de mereka. De nakenna pintu. Dua ulama, de gaga bacana tapi keyakinan. Yoko na munri makai ke bacana tapi de jadi. No? Sebab tedding keyakinan. Jadi, okko mitu abo sewangi, iyanatu ampai tau panrita, ko engka gaga minyanre, aja ji nateppa mumpu bae, makkeda kolesterol iye. Engka nappa ulu bembe kita nasau, de gaga tekanan. De pa nanre. Kalau pun itu. Tapi saya ajarkan, ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, Doktor Hamzah MA itu alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan, dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan kambing, manre bembe. Galak manre bembe. Tapi dia nakenna tekanan, dia nakenna kolesterol. Ternyata itu mudah. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka gaga mi muanre, yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. Degaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napolokko nuru Muhammad. Bembe itu diciptakan dari nuru Muhammad. Kambing itu kan dari nuru Muhammad. Watakkalemu polokko tu nuru Muhammad. Masa nuru Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jadi iyanaro mettokeng ati. Makkeda polokko ko nuru Muhammad ipancaji, saya juga dari nuru Muhammad. Tama ko musiruntu mancaji pabbura. Anre dina solang. Iyatu nakkeda alai pabbura. Maponco'na ada bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Dia nomor itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, aga keistimewaan. Sebenarnya kan tahun baru Islam ini 10 pertama yang istimewa, itu makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, oh, maka ro pasai, maka ke pabbalu plastik. Balu di bakoro, balu di pasero, balu, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar. Melli passari ko 10 Muharram, itu nala sipa. Melli passero ko 10 Muharram, nala sipa. De metto napake, Pak, nala sipa. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sipa. Yopi dia lipat di desa. Ya ko melli passari ko 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sadena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi na memang tinro, naleggaki passaringnge, nappa napangolo yase. Napangolo yase itu dindinna ko passaring, jadi ko passaring gemma naponri yase. Naponri awe ejunna. Itu nala sima. Apa iya ko engka pana, namo paramma aga napake, iya nagessai ademu tetap bisa. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah. Iyaro passeroe, nanti 10 Muharram, itu de napake, nagattung ki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, nacuppa-cuppa tu ko tu laleng bempa. Kaka bempana ko tu jolo. Napacuru ko tu. Apa iya ko engka paddissengeng nakiring, teja dule tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero sigalung tu rawe. Itu ilmunya itu. Melli pattapi sibawa saji. Aga gunana? Iya ko engka anak-anak nasipuji, iya tu napake takbir dan membaca salawat, nappa napampai tu pattapi, mubba iya tu. Ko tu biasa-biasa makan nasi buka limpau. Iya itu napake mubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya nanti nak balanca takut. Yopi di jilbab ini masih lampu. Tadi ini paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala. Jadi iya ko makkedai pemmali, berarti hikmahnya itu tania hukum. Jadi iya ko tajamai iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkami dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau itollongeng appalang, iya ko de dipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau'i, rogiko. Iya ko de mupigau'i, lolongako appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi, aja nadiota tapala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigie, aje atau tetap pala yolo, makerroi, karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama ruba iye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau, de mumadosa. Ko makerroi to? Puraki madosa gate ko massu pole masigi e, naje adio na pale yolo, naje tau na pale yolo, de na madosa. Rogini. Apa engka appalakko je tau naje adio na pale yolo. Jaji de na pigau, berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigi e, na aje atau na napala yolo bid'ah, bisa neraka itu. Ko napalette tello ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewa. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, ternyata makruh. Engka mui makruh tapi nasukui. Makkeda sunnah, bid'ah. Iya meniro. Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de' pada paham. Ini mega tia mangga ka penceramah bid'ah. Banyak ustaz bid'ah nasengnya. De'ga dalilnya. Makanya, upasannya, jadi iya ko iya napake te hukumnya, tapi iya ko ilmu hikmah itu mengatakan pamali, ternyata si makruh. Iya sengnge pamali, iya ko mupigau'i de' mumadosa, tapi iya ko mupigau'i engka dampakna ko kehidupan. Baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Iyanatu nengka tau makkeda, nigi-nigi tau masserring tengah benni, masserring wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nah, karena itu kan tomatoa temana itu napake. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali masserring wenni ko bola. Pemali yalluluka waju-waju mattangangnge pake. Pemali yalluluka waju-waju pura ipake dengan alasan melo musessa. Pemali sanre ko daung pintue. Pemali pappenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan kita manre palima-lima itu. Mega tau manre makan, kemana corona, kembali ko, bale ni lona, maliwa lima nama. Pada sekepator di mana. Itu tidak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de' to napalliwengi limanna, iya mi okko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu dalle'na nangka pole, tauwe memang to murusuka. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de' napole dalle'na, tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro riaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de' tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya pakai pemali, makanya itu lari ke ilmu hikmah. Teagapi, makkunrai ko manre de' nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Jadi ko timpu nabukka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mangunyah tutup bibir. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De' nawedding tu makkunrai ko manre waktu. Tidak boleh. Dia harus tutup. Natutup timunna makkoni. Jadi ko timpu nabukka. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutu'mui makkunrai, natutu'mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahani? Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Demo pada pahang makkunrai tongan. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah wa Surur karangan Sayyidina Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai ke wajah ikan apa? Itu campur apa? Bagaimana tuh? Padahal cuma kita kesalahan, karena salah satu campur apa? Sininna araba setiap akhir bulan, ya semuanya campur apa? Padahal itu hanya sekali dalam 1 tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ini nanti campur apa? Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama 1 tahun. Iya, makkeda to panrita bahikmai, aja mupigau acara ko. Aja mupabbotting nasaba monronna no balak. Iyanatu nengka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu Wakkessang. Iya ko Ogie makkeda campur raba. Iyo ko idi uleng-uleng campur raba. Padahal cijeng sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Makkeda berarti maja iya Rasul Ustaz, oh, de, tania esso maja, cuma ditakdirkan hari itu balak diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Walengngi contoh, loro sebelah lotanna pasae bara'na metola, engka sugi manang loro ko rumah sakka. Iya ko rianna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae termage, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero essoe masakkangngi. Sama dengan hari tadi, tania essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdir di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro, mesti papahami. Pa mega tu tau salah paham. Naseng majai. Pa kebalikanna naseng makanjai berarti majai. Tidak, wah, itu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari yastaghfirun di waktu sahar. Melo tama subuh. Kamu di mana koro tu? Itu apa yang makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko, apa itu noni manu laiye ko de dita malaikat. Tania manu pirang, manu lai. Apa itu manu pirang, makotok ni. De noni. Kega wettu noni manue, melo ittama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, iya tu manu itu magampang. Yang terakhir Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya ko lalo ki nabokkaiki setan, bokkaiki asu, berarti setan. Jadi aja tuh tersinggung. Dan itu memang kuncinya. Makanya, itu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa, barana subuh. Magi ro subuh na makanja. Iya pai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu sampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iya itu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe loko masigi ko subuh. Iya nengka ko mabbere jama tau mateppe. Ko subuh. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna tau ko subuh. Nasaba magai itu resonansi malaikat. Iya memang tutu nanno malaikat e, magampang matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro tau. Nappai makkatobba, kenapa makkatobba? Alhamdulillah. Teppa mangerro je. Tapi matoa tau, macika memang ni matanna natamba sigi. Dari lalo katellu katulu-tulu de pada pajak pakkatobbai. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita. Kega wettu na mamma tinroe. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki, biasa memang ngaribi itu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumae, itu juga malaikat rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu apa yang kau tahu, maka dia itu pernah mengaji, tidur-tidur cedde, elek itu bisa. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangeng iya tu wettue, passidekka iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yaseng passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahami? Iyatu ampai assidekkaki setiap subuh, iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, kamu dosa subuh, Pak. Pak, katoto tau nasa ya, ulai ko salah itu tak subuh. Setiap tanggal siddi ni mewa bere 100 sebbu marippa. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang ni lodong, iya ko de tassumbang maka itu istirahat, tanggal siddi mesti lodong. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo dosa bumi, Pak, guru timpui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahami? Aja no, kono mau kayak itu, tapi sisa mi seminggu, sisa mi suleng. Tanggal siddi, menyanyi mana malaikat itu? Tacica mi loda nasa istirahat sih. Ini makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, de pernah paja noki na ibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Kede pun kasih na selesai tugasku catat, na nabaca sih. Tapi aja nopodangi. Cai matu malaikat e makkeda iya nasulasi mappagguru. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mau ajarkan. Biasa nih minta khusus orang saya kasih. Makkeda, engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu, lo makkalompo jingnge lo bolana. Iyaro jingnge makkalompo, natipu gawana, lo bolana si Barki. Napodangi makkeda, "Eh, Barki, iyaro wirid e mubacae onna, makkibuaki perjanjian. Aja lalo mupaggurungengngi ko tauwe. Iyako de'to mupaggurungengngi ko tauwe, jaminanna de' lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja mupaggurungengngi ko tauwe." Coba. Apa iyako nissengngi tauwe iyatu paddoangengnge marasa. Itu ada, Pak. Tapi tasappa aja. Ada itu. Dan itu banyak. Doa-doa itu, pada ini imamnya pegawai syara, nasaba ko masigi monro tu. Jarang neki majjama, degaga waktu kesempatan mengurusi umat. Engka betul tu pada itu ko puraki massempajang, baca tu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbi kasir minal khabar." Baca itu tujuh kali. Ya nengka moni ko tu kampung, pasti ketawa waktu. Tapi tennia pegawai syara aja natapake. Tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agata. Iya. Nah, tadi guru te pakai matteru. Saya biasa, maderri tak matana, Pak. Saya itu maderri ko ada jamaah kasih, dikasih. Maderri ka manu satu. Makanya maderri rupa doang kalau salah dia baca. Iya. Saya nggak berani. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu bedanya itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasir minal khabar." Tabla. Tabla. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak-banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak buka. Dia tahu. Iya, tak ada. Engka bisa, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma dia makkeda aja nih apa guru mana, nalomo mana betul. Nah, itu jadi masalah. Iya, nama kutu makkeda so. Kemudian itu pammasena. Tapi ciddi upasana ladde, aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya, ko madosaki makkeda makkoka ustaz, makkoka, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu gaga tellu mapaccing siseng. Mappangajamu tu matu sempajang ko marepa kita jama. Apa pasti mapparingerrang. Makkeda we aga ro naseng te makkeda tu lillo sale lo masigi mabbere jama tu lillo mati tu lo kiro salah. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita, dan itu takdir yang sangat kita syukur. Syukur ladde'ki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Mati, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya dijamin memang itu sempajang. Makanya tu poda ko kata bentang dari makan-makan, dia apa sempajang ko. Sempajang. Legamu mati itu sifat makin tu pemujang sempajang. Iya nama tempat na sempajang, Pak, insya Allah. Jadi ko makkeda paja Pak Boto na massempajang, aku mati. Tampigau. Ijamai sempajang. Nah, dia tu sempajang, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajang, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomor siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ko lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti kesempajanna. Ulengngi contoh, ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya, makkedaki asenna musafir. Kan engka na doa musafir to, Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah to. Magi na to massempajang, nengka mo doa musafir. Coba. Ka sempajangi doa mato. Doa musafir, doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simata, baca bani bismillah tawakkaltu alallahi, la haula wala quwwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, magi to massempajang. Mana suruh Nabitta massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge kakami sipini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaikat, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko sidingi narabata rewa, na depa tu dilaporo, paddoangetta tengka narewa. Nauna maega. Itu. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, lokko muajjenne, sempajang ko masija. Apa de itu napake perantara malaikat itu, langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Apa de itu gaga ibadah kecuali sholat, itu tidak ada campurannya. De nawedding tu, de kecampuran, biasa de kecampuran. Iya, ko mappuasa te nonton televisi, batal ke puasa. De, tapi assempajang ni gare nonton televisi, tanda batal. Lao mitai Makkah melaksanakan ibadah haji, na HP, de na batal haji. Maccurita, de na batal, manre, de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre, nappa maccurita. Tanda batal. Jadi satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya, ko to mellau doang itu mau kimora, tapi ko to massempajang de cocok. Nappa de ko to mellau doang, namo to massulara ponco iya gitu. Tapi ko massempajang de cocok. Mesti tertutup Allah. Engka topa jenne. Coba. Itu kunci. Jadi, iya ko melo ko bettuangenna langsung tembus, de napake perantara malaikat, sempajang. Na iya ni mega tau de najamai. Melo pemilihan presiden tau, oh, siselle siuja. Melo pemilihan kepala desa, siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, illau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawang macenning, gola kessi. To? Iya, natalai selena so. Kega na presiden magi pilo ustaz, dah jama-jama haji nama ustaz itu bisa kena kega makanya. Pak de pana parentah. Makanya ko meda kuwi magampang, na Puang Allah Ta'ala nisseng maneng lao monri tu, assempajang sunna hajja ko, sempajang sunna istihara, millau petunjuk, kegi-kegi macenning moko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko nengka na bertanggung jawab, makkeda pura na massempajang iya melo petunjuk na rujama, makkeda Puang Allah Ta'ala salama iya ta. Pak iya nonri mappesanre. Iyo ko makkedai lani makanja kare, kada engka ko lani lala, lalo sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media itu kita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai di YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicara nang YouTube kita, oh, make itu to makalasi. Alena mato makkibua makalele nappa napallaga tau nappa menonton. Iya make kenapa? Sappareng bijana tau. Banyak. Oh, ya kuita mappa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia mappa, saya tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya, kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dia di kemudian angkat. Kan makanya Puang Allah Ta'ala, we, iya tongeng na renungan ngatakku maling petunjuk. Iyo, ko makkeda yanu, makkeda gare yanu, makanja engka to yanu gare iya, na tiasa salu manjahula, alena pusa de na paccu pusa. Iya na mega makkukua, tapi de to gato kota pangi lah. Pada ibu-ibu kota pangi, ya ko kesusahan de na matang ko Facebook. Tappa massempajang. Pak makai ka tau bongka, nappai mappange maccede lakkainna. Tappa napatama ko Facebook, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Naseng ternyata kau begitu, tidak kusangka. Kan dia rode Pak Ganggu, tappa natagini komentar jawana, sabar sai. Iya. Iya manenna tu. Iya. Iya betul, Pak. Makkokko urusanna te maneng mani nisseng. Nisseng maneng urusanna te. Malaysia risseng to Riyadh, mapeddi wettang ko Jakarta naseng, purana ko sapere yanu ko Surabaya, mapeddi do cilina yanu ko Juppandang, engka yanu naseng mapeddi isi ko Tabo. Wih, isseng maneng, engka lakkainna jama-jama de nisseng. Padahal sibolai. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko Budi? Hah? De gaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Ya, siapa ini, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tapi serani lima. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro Nabitta puraki dilolong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya pura, kenroki mitau. Makkeda iko tu melo mate mitau, Pak. Nabitta sudah meminta, aja puttalengi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja kamu tolong umatku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dia Muhammad, setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad, upancaji addampengeng dosa di sisi. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu apa yang dari kampung engka imang, aja nangka imang tellung esso pamada nappa mate sessa paga. Mapi nangka pabotowi sanri-sanri mena leppu. Biasa makkeda tei salama ipabotowi macilaka ibu imang. Nasaba iyaro nita. Manengka imang makko pura sipamada matinro si. Naseng alena imang, tikko aja, passempajang, jadi ri anu paboto, liu-liumi, nateppa lama, nyameng poga. Makkedani salama ipaboto, macilaka ku imang. Apa yang berita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh Allah, disuruh malaikat menarik supaya dia tidak masuk dalam musim. Magi, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawala memang nyokko lino sehingga matu istri montu pattaroi di tama surga. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana, makkeda malaikat, "Magi ko mubantu ponna tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawala memang ni okko lino sehingga de nagana lolong okko surga." Itu penting. Ya, jaya kita silempu itu lima ko madangi nappa maka-maka lima patangga si pamada nappa leppu. Ah, iyaro pe pabotoe de na madana. Salama de. Wedding jaji ya tutu ya de memang bonusna. Okko suri mutu de galuddu di matang. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Makkeda kelo siki mitau, iya pe aja ta mitau mate. Makkeda ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca Suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubaca muiyatu itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasangi tabaca lalo Suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iyatu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iyatu tau de nanre tau. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Samo tabaraka to? Kenro siki mitau. Makkeda ko padang mahsyar. Nabi sudah sampaikan, siapa yang membaca "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iya tu tau siakkatenniang lima ka tama surga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak moto? Tapalak moto? Dia tapalak Muhammad. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu ibaca atau akkatupitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala okkui atinna iyatu tau bacai napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iyako engka tau menderita berebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iyako engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iyatu tu pabburana. Makkeda itu teh syahadat pammulang, iya betul tu namassu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Apa lagi tu? Kenro sijinna tau, okkoki naraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, saksi tau rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna naraka. Makanya tu engka tu Nabi ciddi kalasiangngi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan, langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi, kan dekat sekali itu dengan Allah itu. Napodangi malaikat e, makkeda mata, rupanna ko to mate. Makkeda malaikat e, mapeddi, nasa bunuh ka. Dalam kisah ini, pamate ka gare. Makkeda malaikat, de na cocok nasa de. Minta izin kepada Allah, pamate ka, meka rasakan. Setelah dia dicabut nyawanya, purai pamate, nasentika gare lo naraka jokka-jokka. Lebih neraka. Macam yang tulang neraka nasai pasti tak diulai monro bahaya tu. Masessa. Nasentika gare lo suruga. Sisenna iti lo suruga nasa ya okko na melo monro de no massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasa de massu, makkeda malaikat de, nasai de, okko na monro manyameng ya okko. Makkeda malaikat de na cocok tama kayak pole na pole neraka nasa masa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika masuk ke neraka, melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui, naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. Dia natanya malaikat, neraka memang to langsung natanya Nabitta. Dia neraka. Meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummaku na de natama ko? Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummamu Muhammad nabaca, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marra. Akkatellu, aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imam itu pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca tu. Istighfar dolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Karena itu hadis memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena magi istighfar katellu. Nasaba tellu dosa napassempajangi, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garakan de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganda musawa kasi dosa itu tidak dapat Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu kudu pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nasempajang. Jaji, iyako engka tau de nabaca inande, de namarigaga, tapi tau maborro iya tu. Apa naseng sukku ibadana nappa mate. Itu gaga ko makkoro di. Iya, de tabaca, de namarigaga, ko masengkaki, tapi aja tapasala iya tau monro baca. Kamaki ka tau makkoro, iya mina jamai naseng cocok, najamai te salamana. Tapi de to gaga ko tepat. Hukum di kampungku makanya. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkas, senjata pamungkasnya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kan iyaro agaga asalamakeng dari semua ibadah hambaku itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummatmu baca akkaciceng ko essoi, akkaciceng ko wenni." Suroi baca iya paddoangeng kacicca ko esso, kacicca ko wenni, iya ko nabaca mui cicca ko essoi, iya pajjami lise suruga, ko mate iya tesso. Iya ko wenni nabacai, namate iya tu wenni, iya pajjami lise suruga. Di Puang Allah Ta'ala jamin. Inilah doa yang menyebabkan iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda ibellisi, "De'gaga nabi leyale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa tongeng, itu yang membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iya, tapalalo. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul Istighfar. Iya ko reweki matu lao bolata, tabukka iko Google e, takati Sayyidul Istighfar. Mubba iya tu. Tapala iya roba, tapala. Tabaca cicca ko essoi, tabaca cicca ko wenni. Itu yang menjadi jaminan dari Allah. Puang Allah Ta'ala jadi. Namu iyaro mammadai toni. Iya ko de mopa tulle iyaro makkeda, "Wih, de mopa ulle itu, Ustaz." Maka rejji de ni apa malampela. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengngi. To? Paddoangeng de na coco. Iya ko iya mopa de ta apa makuntu tongeng. Salawat lokko Nabitta. Itu yang dipakai. Salawat itu doa yang paling penting. Magi makkeda paddoangeng salawat, karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaikat mala iyaro natinro ko kuburu'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi iya tu salawat dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko surimonri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita yang dikali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nomor lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iya tu de nassalawat lokko Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Maka kega Ustaz, Allahumma shalli ala Muhammad, silakan. Cuma iya ko iya, apa pakai Sayyidina. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Guru saya memberitahu, tadi Sayyidina. Pak, ko makkeda bawang, "Allahumma shalli ala Muhammad," sekali Muhammad ini itu muaseng. Maka itu kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gabur, la Muhammad mana muatu. Iya ko makkeda, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu. Itu malu. Ini anu tabaca. Tapi gaya ini tabaca dalam setiap hari. Namun iya mero makkeda tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakang pa idi ku iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat biasa salawat Jibril, iya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya benar tabaca. Massariki sallallahu ala Muhammad. Iya benar tabaca matem. Iya ku iya mopa ro de tulle, atitta bawang na tapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tulle mate bawang. Nakira iya lo pamolongi mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupatturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ri olona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampang. Jangan kau bersedih. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama, de' nabitta itu to, tapi panutup. Ko de' gaga tulle mala cara matu mappamula, pammulanna lettu cappa'na, iya idi pabbere jamaah upasengngi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangngi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangngi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana riaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura muniakanni mappasisumpu ko iya Dan orang yang meninggal menuju sholat itu mati syahid. Iya ko de' mopa tapahang yang makkunrai. Iyanatu natarekaka tau. Tinro makkoto, meki matinro, attokangi ati makkeda meka matinro untuk moto massempajang tahajud. Motangngero, meka matinro untuk moto massempajang subuh. 10 ki jam matinro atau 8 jam, itu dihitung ibadah, nasaba tinrota untuk sholat. Ini ko makkeda meka matinro supaya moto manontong paggolo, iya tommi tu talolo. Kan itu beda, Pak. Iyanatu nakkeda engka yaseng tidur ilahiyah, engka tidur sunnatullah. Kega tidur ilahiyah? Tinrona tau melo'e massempajang matinro. Sibawa tinrona tau matekkoe pura massempajang untuk istirahatkan diri demi sholat kembali. Siaga ettana matinro itu dihitung ibadah di hadapan Allah. Iyanatu nakkeda to panrita, engka tu tinrona sempajang sunna bikin. Engka to tu tinro, tinro bawang. Iyanatu na pallawangenna sempajang sibawa sempajang. Engka pake ya, "Assalamualaikum warahmatullah." Iya ko mabbere sellengngi lao atau nattokengngi ati untuk pasisumpung sempajangnge melo naolaki. Iya ko "Assalamualaikum warahmatullah" lao abio, naillauwi dipassalama allalengenna pole korona sempajangnge lettu ko sempajangnge najamai. Iyanatu ampai bere selleng kiri kanan. Mappasisumpu melo yoloi, mappasisumpu polokku purai salai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.